mataupu e 7 lea e tatou te i ai ua lata nei i le faaiuga o le lauga. Ona o le isi lea fai mai aua tou te avatu mea paia, o a mea paia? O le Afioga a le Atua i Uli. E faaigoa e le Atua tagata e faia lea mea o le faamasino o Uli. I think ua uma ona tatou define ina le eseesega. E i ai e o latou tiute o le faatonu aoao le Afioga a le Atua. E le alo la tatou, ae o le isi la vaega, e leai se latou aiaia i ia mea, peitai e muimui lava latou. O lena la e faatusa ai latou na i uli atoa ma puaa. Matau mai e lua mea e ala ai ona faaaoga e le Atua ia mea ia e lua. O le a? O le uli e ou. O lona uiga o le tagata e tautala ma muimui ma pisa, ae leai se latou aia i ai. O lona lua, o le puaa, e manuleaga. E faapena latou upu ma tala ma olaga, e manuleaga mea latou te faia, ia ma vevesi ai ma le Ekalesia. O le mea lena e ala ai ona faatusa i uli ma puaa. Ae e le o faitauina ai i tatou o tatou tiute o le aoao o le finagalo o le Atua, po o latou o e pulea le Ekalesia pei ona taua i le tusi o Samuelu, o e pule i tagata ia pule ma le matau i le Atua, ia manino mea uma, aua ne i nanaina ni mea, a ia malamalama lelei o faaiuga e faia ma le mafuaaga. Ona sau loa lea o le fuaiupu 7 fai mai, ia outou ole atu. A, o le taua lenei. O lea la ua e malamalama nei i le mea e ala ai ona le tali le Atua i a tatou talosaga. E le tali le Atua i ni uli, e le tali le Atua i ni puaa, ona e ole atu lea, a o la e inoino le Atua i lou soifua ma lou olaga. A o le taua lena, ia faamamaina le olaga. Aua le faia le faamasino. A oo la ina faamama lou olaga ma e aloese ai, e te ole atu ona foaina mai lea ia te outou. Simple ia le... A e talitonu ia Iesu, a mama lou loto, aua e te muimui. A oo ina e ole atu i se mea e te manao ai, foaina mai ia te outou, ia outou saili. E le gata ina ona ole ae fia silasila le Atua, pe mata e faamaoni lau ole, e te saili, e fai lau galuega. E leai se mea e ese ai ma tatou nofonofo ai i lalo, ia le Atua e, o lau tusaga e 2,000 i le vaiaso. Ia e alofa foai mai. Ia. Ona e nofo lea ma faatali pe pau mai se 2,000 mai le lagi. E leai, it doesn't work that way. E te alu e saili, e fai lau vaega. O lona uiga e faaaoga lou mafaufau e tatalo atu ai i le Atua ma le faatuatua, ona fai lea o lau vaega e saili, ona fai foi lea e le Atua lana vaega. Ia outou ole atu ona foaina mai lea ia te outou, ia outou saili, ona outou maua ai lea. Ia outou tuitui atu, ona totoina lea ia te outou. Ou te mataua se mea, e pei lava o le talaau le mea lea e fai mai ai. E sao? E te alu atu e tautala e ole i le tagata, ia, e te alu e saili. Ae le gata i lea, e te alu e tuitui faitotoa. O le fomolo uma lava o le talaau lea e sau i le Tusi Paia. Totoe lava a fai mai le Atua e aumai ia i tatou le mea e fai. O le mafuaaga lena, a e vaai i le feagaiga tuai i le aoga lea e tau o le aoga a le au perofeta, o le a le latou mea na fai? O le talaau. Ou te manatua foi le vaega lea na alu atu ia Eliseia, ua ta le laau a ua motu ese pau le ulu o le toi i le vai. Ia na alu atu lea o le auauna a le Atua togi ai le ogalaau toe lua ae mea pipii ai. So it's nothing new to us. O le mea na faaaoga e le Atua i taimi ma aoga a le au perofeta i tausaga ua mavae, lea foi e faaaooga ai tatou e le Atua i le aso. Leaga o la e lavea i le formula e ole atu. Vaai la outou i le taua, so o se mea o le lalolagi e te alu i ai, e te le popole i se tupe. Po o fea lava le lalolagi e te o atu i ai, e te alu tuitui, saili, ia maua mai ta le laau. E sao? A o tua atu, o le ole lena saili tuitui e avatu ai ma le feau. You know, a e vaai i Amerika ia, o tagata na omai, na ofo mai mai luga i Oregon, ia le vaega lea na o, o ese lava o nonofo i motel ae ta le laau i uta. O la ua tu ai nei le lotu i uta. E faapena i mea uma lava o le galuega pe a study le mea na, le growth a le lotu nei. Send atu i Ausetalia, na ona sofai lava o le area, ta le laau tuitui, next thing ua tu le lotu, ua alu. So o le meaalofa a le Atua na foaina mai ia i tatou. Ou te manatua le taimi na fai ai le falesa la i Sini. Sa i ai la le au faalogologo foi lea e sau ia tatou e lolotu i le koniferenisi e feoai faapea. Ia, sa i ai la le isi tagata ou te masani lelei ai, ae a ou alu atu, sau asiasi, pei lava o le tagata moni o le lotu. Ae uma ona alu lea tau uma i le koniferenisi ia faatau loa le fanua lea. Ae ua tupu le faalavelave, ua uma le loan na aumai, faatauga o le fanua, ae sau le faatonuga a le Malo e need se $1 miliona e faafou ai uma le fale kamuta la e i ai, fai ma falesa. E o atu e apply ua le toe mafai se isi loan. Ia, ua leai la se mea e mafai. Ae te i loa ua oso lou mai. Ae tasi lava le fomai e aumai, o le fomai la e i Sini, ae ou te le iloa se mea o tupu. Ia, ou call atu loa ia Pasi Kitiona a o soifua, alu ifo ae fai le appointment ma le fomai Saina lena, ou te iloa e mafai ona help mai ia te au. Ia, ou alu loa, ae o le aso lena na ou taunuu ai, ou te le i iloa ua i ai le falesa ua maua ua i ai le ofa. Faalogo loa Pasalago o la ua i o, call ae loa ia te au, fai mai, se ua lelei ua e sau tonu lava, o taeao le appointment ma le fale lea e fia faatau. Ia ma o loa vaai le fomai, ma te omai la, ua alu sao lago ia ua tuai. Ma te o atu loa i totonu, ae faatoa uma lava le negotiation a Lago ma le fafine. Na fai atu i ai Lago, faamolemole aumai sina tausaga se i raise ai le tupe. Fai mai le tala a le fafine e le mafai. E 4 months lava lea e aumai, e le toe suia leaga ua oti lona toalua ua need e ia le tupe e faatau ai le isi ana pisinisi. Ia, a la ua ou tutu i tua i le faamalama lea i le potu lea i luga, ma ou tilotilo i lalo o le falesa. Ae te i loa fai mai le tagata ia te au, o le tou falesa, o le tou fale lea na ou folafolaina ma saunia mo outou. Na ou tilotilo atu i tua, e leai lava ma se isi. Ia ou iloa loa, o le feau la ua aumai ia te au, ou fai atu loa i le fafine, toe nofo lava i lalo. Fai mai, o le a le mea o le a toe nofo ai o lea ua fai mai le tou taitai e. Ou fai atu, e leai, o ia lea e gata lona malosi i inei. O au e vaaia le galuega i le lalolagi. Toe nofo mai i lalo, a toe amata le ta talanoaga. Ia, fai mai loa, 4 masina. Ou fai atu, lelei, 4 masina ua maua. E i ai se pepa e aumai e saini loa? Ia malie e ave uma mea e saini mai e le loia. Ia, ae aua e te popole, o la o le a call i le loia ia okay. Saini loa le konekarate. 4 masina pe 2, ou te le o popole aua ou te iloa ua uma ona fai mai le Atua ia te au, fai. Ia, fai mai loa Lago, o le a faafefea nei la? Tuli le malosi, aumai e le Atua le tupe. Ia, tou te vaai i le aao uiga ese o le Atua. O le isi tiakono ma lona toalua, e alu atu i le isi aiga maua le galuega e $5,000. E 2 aso ua uma toe ae ma le isi next door e 5, $10,000 i le vaiaso e tasi. Ae ua tau fai alu, logo loa le koneferenisi. Le alu a le lotu Samoa la e i ai e matautia. Ia, fono loa e maua le 60 tagata, faatau loli, faatau mea talaau. Alu foi latou ia, sue latou tupe. Pau lava le eseesega, o latou e muamua lava sue le tupe e ai ai le Kentucky. A maua loa le Kentucky, ia faatoa sue loa lea o isi tupe. Faasoa e latou ia. E 6 masina ua toe faatautui le loli ma meafaigaluega uma lava, ua na o le gau le mea e maua. A o la e alu i le atoa le lotu Samoa. Fai mai loa le faamatalaga a le vaega, o le meaalofa a le Atua na ave i le lotu Samoa ae le o tatou. But it's been like that all over. E te alu atu i Meliponi, it's the same thing. Le fale la e nofo ai nei taitai Matagaluega. O le mea e tasi. Po o fea e te alu i ai, e i ai le aao o le Atua ma le gaoioiga a le aao o le Atua. I le aso, e latalata i le 700,000, no, 700 miliona meatotino a le lotu agai atu i le piliona. Meatotino a le lotu. Na faafefea ona maua? Talaau ma le tuitui. Leaga o le formula lea na aumai e le Atua. Lea lava la e alu ai tatou i le aso. Ia vaai la outou a? Ua fau nei le meatotino e own uma lava. E leai ni mea aitalafu. Ona ou manatu loa lea, o le a amata ona faaaoga meatotino na e invest ina ia sau ai le tupe i totonu, ae le toe tigaina tatou e talaau. O le hotel la lea na fai i Samoa, it's a first attempt. Sole ae te vaai la i le osofaiga i le fili. Aisea? A o le mea lea ua ou iloa nei, e ese lava le fai pisinisi, ese le faifeau. Aua foi a lau mai le ata Amerika, o le aualii lea na run faa-Peresetene, polokiki uma lava, matua oti lava Amerika. A o lea ua sau nei Trump, e le i umi lava na sau Trump, ae sui le mea ua sau uma le fia piliona mai Malo i fafo. Aisea? Leaga o Trump o le faipisinisi. O le mea lena e fai mai ai le Tusi Paia, e sili atu le popoto o le fanau a le pogisa i lo le fanau a le a? Malamalama. Anyway, o le mea la lea e tupu nei, e ta te fiu e tau faamalamalama se konekarate, le malamalama. Aisea? Leaga o tatou e ese le tatou calling. Pau la le mea ou te manao ia square le mea lea i Samoa, ou te le manao e lusi se mea. But o i ta te iloa ai, e faaaoga e le Atua so o se taleni pe a aveese lava le mea lea e tasi, o le loto leaga. Matua kili lava e le loto leaga le mea. E talitonu. Se i tou manatu, a o le a invest la le 700 po o le 800 miliona lea. E tasi lava le double piliona 600, 3 piliona. Matua fau le tupe a le lotu. E manao la Sani ia make sure ia kili lava le first, aua lava ne i toe tofotofo le lotu Samoa fai se isi mea. A ia nofonofo lava. So we are asset rich. Te ilo pe i se lotu pe o latou le tele o asset e rich. E oo lava i Samoa ia. Ou te iloa toeitiiti lava maua le 100 miliona le value o meatotino a Samoa. Ae guess what? O la e faatau mea, nai pani ma nai mea. e pologa ai lava, because e le o mafai ona iloa le eseesega o mea. Ia, ok. Mai le Atua ia outou, o le a tofoaina mai outou saili ona outou maua ai lea. Ia outou tuitui atu ona totoina ai lea ia te outou. O lau aumaia le mea lea e tasi, atonu e share atu ona miliona ai lea o se isi o outou. Ae na i ai le taimi na ou sau ai nei, leaga sa ou faipisinisi i Amerika, ou te malamalama lelei la. E pei lava ona ou fai atu, ana ou le sau i inei ua ou milionea faafia i Amerika. But ua faataitai loa o le a ou faia i inei. Ua omai la si au fanau fai mai, Pasa, Dad, ae a pe a e fesoasoani mai? Ua tele tele le ma tupe lea e alu i le rent i lo le faatau o se fale. Ana faatau se fale ua maua se tupe e tele. Ou fai atu, e leai sau tupe. Ia, ou fai atu, e leai sau tupe, ae o le fale lea na aumai ia te au, o lea ua foai mai e le lotu ia te au le fale. O le fale la e pay off le fale ia, ae e mafai ona ou faaaogaina, deposit ai se lua fale. Ia ou alu atu loa lea i le bank ou fai atu i le bank, ou te need ina se tupe pe fia, ou fai atu, pe a ma le 10,000 e deposit ai le fale mo si au fanau. Fai mai lea e faapefea, ou fai atu, ou te le manao la i se loan, ae ou te manao e tipi mai le equity o le fale. Ia ona fai ai loa le loan o le equity. E leai la se interest aua e leai se tupe, na o le equity lava. Ia aumai loa fau ai le isi fale. Ia uma loa ona pay le equity lena, ia toe faatau le isi fale. Ua lua loa fale faatau, ou faapea, tafeo la. E vaai mai nei le lotu faapea o latou tupe uma ia ua faatau ai ou fale. Ae leai lava ma se tupe e tasi, e na o le equity lava o le fale. Na ala ai ona taofi loa. Ae ana leai le mea lena, ou te iloa po ua maua se 20 ni ou fale e own i le taimi lenei. Ae iloa e au, ou te fiu e tau faamatala, e le talitonu se isi, o tupe uma lava a le lotu la e fai ai fale o le faifeau. Se i ou taofia loa i ina. Ae ou share loa i le aufaigaluega, i faifeau ia na aooga i lena taimi. Fai atu, taatia la au ia leaga o lea e taitele, ae o loa outou e sue ni tou fale. E oo mai nei lava e leai ma se isi o alu e sue se fale. But there are ways and means e faaaoga e tatou e aumai e le Atua tatou te faaaogaina. Ok, 7, 8, fuaiupu e 8, fai mai e a? Ua ai se ole atu e maua e ia. That's a promise. Fai mai le Atua, so o se lava e le loto leaga, e le faamasino fua le isi, e le se taifau po o se puaa, ae ole mai e te maua. O le promise. O le saili e iloa e ia, e toina foi i le tuitui atu. O ai foi se tagata pe a ole mai lona ateli, lea la ua move le Atua e aumai le emotion faaletagata. O ai se tagata e ole mai lona atalii i se areto ae avane ia te ia se maa? E i ai se isi o tatou e ole mai lou atalii e fia ai se falaoa ae ave i ai se maa? E leai, ta te le faia na mea. Pe ole mai se ia na te avane e i ai se gata? E leai, e sao. Ta te le faia lena mea. Ona fai mai loa lea, 11, o lenei o outou e leaga faia, afai ua outou iloa na avatu mea lelei ma a outou fanau, e le sili ea. E ese le taua o le fuaiupu lena. Afai e iloa e tatou ia tagata leaga ave mea lelei mo tatou fanau, e le sili ea ona foaina mai e lo outou Tama i lagi o mea lelei i e ole atu ai ia te ia. Talitonu i lena mea? Ia, okay. Sili faamolemole. Ia. Pui ai loa o le puaa ma le uli. O ai tonu lava e faasino i ai Pastor Willie? Ia le a? Le upu lea o le puaa ma le uli. O ai e faasino tonu i ai le upu lea a le Atua? Faasino e le tagata e faamasino atu lona uso, ae le sona tofiga na. Faaigoa e le Atua o le taifau po o le puaa. E le tali la le Atua i sau tatalo. E le tali le Atua i ni puaa ma ni taifau. E pei ona ou fai atu, o le eseesega, o tatou lea e i ai lou tiute faafaifeau e aoao ma fafaga. E le o le mea lena o lea e tautala i ai, tautala sao ma fafaga i le Afioga a le Atua. A o la e tautala i tagata e leai so latou aia, e le o latou na filifilia e fai lena mea, ae na o le muimui lava, muimui lava. Faafofoga mai le Atua i le ou a le taifau la e ou mai, ma le puaa la e uu mai tua. Na o le inoino o le Atua i ai. Faafetai. Amen. Ia. Malamalama foi le fesili. Faafetai. Ma lau tatalo i le Atua, ia aua ne i maua e le Atua se puaa po o se taifau i totonu o le tatou Ekalesia. O le mea lea e ala ai ona sasao atu au faapena, a ia saunia uma tatou mo le lagi. Leaga o le upu a le Atua, e lua lava mea e aveese ai oe, o le loto leaga ma le lē talitonu. O le loto leaga la, o le puaa. Loto leaga e manu leaga. E le avea ni puaa i le lagi. A e loto leaga la i lou uso, o le puaa. Ia, se i tulou lava le aoaoga lea e fai, ou te le fai atu, o le aoaoga lea e fai mo le tagata ae faia lena mea. O mea uma foi tou te loto ia faia e tagata, ia e faapea lava ona outou faia i latou, aua o le Tulafono lea ma Perofeta. Ou te iloa le mea lea, ou te ata ia i le aoga faafaifeau lea e fai. E alu 3, 4 tausaga o tau aoao le theory of administration. Ae mea sapa lava le Ekalesia. A o le simple ia o le principle lea e aumai e Iesu. O mea e te loto i ai e faia e tagata ia te oe, ia faapea ona e faia i le isi ou uso. Aua o le Tulafono lea ma le au perofeta. O lona uiga, e te faia mea lelei i isi tagata. I lau aulotu, e te faia mea lelei mo latou. Ona fai mea lelei mai foi lea. Ae a faia se mea leaga mo latou, ia, ona tatou inu foi lea i ai. E ese le taua o lena mea i le administration, e i ai taimi e luga lalo ai le galuega, ae e ia te oe le agaga faamagalo. E ia te oe le agaga alofa. O le a la le mea e tupu? A ia te oe le agaga lena e te manatu, o le a le mea e te manao i ai pe ana fai o oe la e afaina faapea, a o le isi ou uso lea e taitai, o le a se mea e te manao e fai ia te oe? E faapena foi ona ou faia. O lea ou te vaai atu i si ou uso ia Gago. Ou te iloa lana faafitauli e le faigofie. O le sau foi ia o le complain ia te au, e le tatau ona a ma a ma a ma a. Ia e sao lava latou i se isi itu. Ae ou te vaai atu ia Gago ma lona agaga. Na ou manao lea e reach out pe feitaia ia te au, a o lau taumafai e fai mea sili mo ia. A o le tiute lena o le taitai, e te le vaavaai mea leaga, ae te vaavaai i ni mea lelei ma e fesoasoani i ai, ina ia i ai le suiga. Mea uma tou te loto ia faia e tagata ia te outou. I put myself in issues. Afai o au o gago, sola le ava, that's bad enough. Ae toe tapa mai lana ekalesia, ae faasala mai ia talu ai ua sola lana ava. How do I feel? So po o le a le faitio mai, as a leader, faaugago. Faitalia le Atua na sort it out. Ai, mai outou a to learn the principle. Reverse le mea, tuu oe i se vae o lou uso la e te faamasia, faia lona iuga. Tuu oe i ai ona vae, i ona se vae. Ona e lagona lea, o le mea tonu lava lea fai mai, o mea tou te loto ia faia e tagata, faapea ona outou faia ia i latou, aua o le Tulafono lea ma le au perofeta. Okay, 13. Ai ala fesili, put up your hand, faamatala lea a le tupuna tau faauma atu tatou vaega lea i le aso. Ia outou ulu atu i faitotoa vaapiapi, aua e vatele le faitotoa, le autele foi le ala e alu atu i le malaia, toatele foi latou e ui atu ai. O lea ua faamatala e Iesu le eseesega, a oo ina fai e oe filifiliga e le popular, e tele tagata e feitai ia te oe. A o filifiliga e faavae i luga o le alofa, e faavae i luga o le amiotonu, e tele tagata e le fiafia. Ae fai mai, e vaapiapi le faitotoa, e lauitiiti foi le ala e tau atu i loto. Ia te au ia, ou te imagine foi nei, o le auala lautele, e te ona e taafilifili ai, it's okay, aua e tele le auala. A o le auala vaapiapi, e te finau, e finau e push le auala ia mafai ona e sao atu i le isi itu. Faapena le ala i le ola e faavavau. E le faigofie, e faigata, e vaapiapi, fetuunai. Peitai, faafetai i le Atua e i ai le aao o le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe to help you through. Vaapiapi e laitiiti foi le ala e tau i toaitiiti i latou e maua. Okay. Next. Ia outou ma perofeta pele o e omai ia te outou i ofu faamamoe, a o totonu o luko feai lava i latou. You know, I tell you, in these few verses, you have years of administration covered. E le gata ia e fai i le isi tagata pei ona e manao e fai e isi ia te oe, a o le isi la lea principle e ese le taua. E i ai tagata e pei ni perofeta pepelo e omai ofu mamoe e faasee oe, a o totonu o luko feai lava latou. You know, o lou ata ia ae faalogo atu i se faifeau fai mai, o le tatou taitai lava lenei na tofi mai le lagi. O le pepelo ia. E sii foi lea i luga, sii i luga ona e i ai le mea la e manao ai. Ae a fai atu loa la le mea e fai, o leai la, o le matua ita lava. Ae fai mai le Tusi Paia, o le isi itu lea o le a te i outou ma perofeta pepelo. Ia te au, a ou faitaua leaga e le o toe i ai ni tatou perofeta, ia outou ma faifeau pepelo, ma aoao pepelo, e omai ia te outou i o faamamoe, a o totonu o luko feai lava. Ia, ou te musu e tau ni igoa o nisi i te i ua aafia. But i le all these years sau ai le galuega, I've gone through all of this over and over again, that they reach out i le alofa, auai ae taui mai, e taui mai le pelu. Te manatua le isi tagata, faigaluega ma au i le ofisa. Ou te fai atu, se fai se faamalama, ou te fia manava. E leaga le air condition. Ae fai mai te au, tilo, malie e le mafai ona fai. Fai mai le, ia, le engineer e special la le faiga. Fai atu, se o ai e kea i nā engineer, fai se faamalama. Fai mai, ia ua lelei, ia ua lelei. Ae ou te le iloa, o la e fai e isi tamaitai. Fai atu ai pea faapena. A le manava oti ai i totonu e le iloa atu e se isi. A o lou uso na ou hire mai e aumai e fesoasoani mai ia te au. A lea e manao e fasioti au. E leai se mea ou te le i ui ai. Pei ona ou fai atu, e te reach out i le alofa. Ae sau le mea o le matua luko feai lava le mea. A o totonu o matua luko feai lava na o le kivi o oe le mea e manao ai. Tou te iloa i latou i o latou fua, e iloa le laau i le fua o lona olaga ma ana mea e fai. Tou te iloa i latou pe tau mai ea tagata se fuifuvine. Ia. Se fai atu la lau tala i le mea lea na tupu, a ua alo loa ua le mafai ona manava i le ofisa i le isi aso. Fiu e tau vili le telefoni ua numb lou mafaufau, ua le maua numbers, a ua le iloa po o fea o i ai Sione. E tau call atu Sione e sau, I'm in trouble. Ia, tiai loa le telefoni, ae na ou faamalosi mai lava ma tala le ou pau loa i fafo. Na ou pau atu lava i fafo e leai se maua au e se isi. Ou te pau atu i fafo ae savali mai loa le isi tagata, ou te le aao o le Atua i Lona alofa. Savali mai loa le tagata vaai mai, oso mai loa sii atu au i luga o le isi itu foi lea mea na mafolafola, faamanava ai, tala ma le faitotoa. Na ona ou te i ifo lava i luga, fai atu, Sione, fea Sione? Ia, ae oso mai loa Sione. Na ona oso mai Sione, fai atu, taavale, taavale, tao. Ia, rush loa i le taavale, alu loa le taavale. E oso mai le taavale, ae oso atu le taavale falemai. Ou te le fia alu i le falemai, o la e sue au i le falemai e tui le tui foi lele o le COVID-19. Ana maua la au ae ave i le falemai, ia ua uma ai ua tui moi, aua ua fia tusi e aumai, togi au i le lapisi. Ae i ai le aao o le Atua e laveai mai. O le mea lenei e taua ai le tuu atu o lou ola i le Atua. E te fai mea lelei i le alofa, ae faaeteete, e i ai luko feai, peitai, e i ai lava le aao o le Atua e fesoasoani e laveai ia te oe. Faapea foi laau lelei taitasi ma fua mai fua lelei, a o le laau leaga e fua mai i fua leaga. O lona uiga, e faaaoga le judgement, e te vaai lelei i ana mea e fai i lona olaga, pe fai ni mea lelei, fua mai ai fua lelei, ia, ae le o fua leaga. Okay. 21. Oh. E le mafai le laau lelei ona fua mai fua leaga, e le mafai foi e le laau leaga ona fua mai fua. That's a natural law. It may take time e aliali mai ai le fua la e nana. But sooner or later, e te iloa i lona olaga i mea na te faia le ituaiga tagata e i ai ia. O laau uma e le fua mai fua lelei e taia ma lafoina i le afi. O lea foi tou te iloa ai i latou i o latou fua. So vaai a latou galuega ma a latou mea e fai, e iloa ai le olaga la e ola ai latou. Okay. E i ai sa tou fesili? Ia. Ia. I tagata lelei ma tagata leaga lea ua aumai le laau. Aua o lea tatou te mautinoa lava faapea o le ulu e le mafai lava ona tatou suia le ulu i le se isi lava laau. Ae afai o lea i totonu o le galuega po o lea i totonu o le ekalesia la ituaiga laau faapea, o le ata lea, o le a la se tatou mea e fai, aua o lea ta te mafaufau atu i o i le Gameli ma le Aitiope foi lea, o lea e i ai le auala e mafai ai ona suia le pau ma suia le lanu. A o le laau la, e le, e matua le mafai lava ona faafefea nei ituaiga tagata faapenei. Pei la ona e saunoa foi aua o lea la ua malamalama atu i le tulaga lea e fai mea lelei atu ae ese mea e fai. O lea la ua ta malamalama, o lea la ta te iloga fia lelei lava puaa ma uli. Lea la ta te iloa, aua afai la o le ituaiga mea e fai atu ae tatou vaai i ai e lotoleaga ma le faiga o latou foi olaga, o lea ua iloa manino la le vaega lea, o puaa la ia lea e i le Ekalesia, ma uli se i tulou, leaga o upu a le Tusi Paia. A o le laau, faafefea nei se mea o le a fai i lenei ulu tele o le a taumafai e sui ina ia... Ae le mafai ona fai. O le mea tonu lava lena, vaai foi outou i le upu, o laau uma e le fua mai fua lelei, e taia ia ma lafoina i le afi. E le o fai mai la e taia e oe, e taia e le Atua i le gataaga. A o lona uiga, o le, mo le tatou galuega ia, e taumafai ia oti le olaga tuai. Aua e le mafai ona sui le olaga, e le mafai ona sui fua pe a le oti le tagata tuai ae ola mai le tagata fou. E Pastor, sorry, o le mea tonu lava lena o lea ta te talanoa atu ai. O le faamatalaga lea fai mai e le mafai. La ua tautino mai Iesu e le mafai e le laau lea. O le a se mea e faiga ai, aua tatou te le mafai foi ona tatou aveesea. A o lea o le a faifai mea valea ai lava ma aafia atu ai nisi uma ma iloga ia foi ia fai atu ai foi. Tou te matau mai lau o le moomooga o lou loto, ia aua ne i i ai se isi o tatou e fano, a ia tatou i ai uma. O le moomooga, ae ou te iloa e le mafai. E i ai lava tagata e le mafai ona sui. E ola lava latou i le olaga e ola ai. O le iuga la, e lafo e le Atua i le afi. E le o tatou e lafoa i le afi, ae lafo e le Atua i le afi. E te manatua le tala a Iesu fai mai e tupulua lava le titania ma le a? Ma le saito. Instead e alu lou taimi e tauilo ai po o fea le saito a o fea le titania, tuu ai pea i le taimi o le seleselega, selesele lava ona aveese lea e le Atua susunu le saito ia, oi le titania, ia ae tuu mai le saito. So even though e te aim i le atoatoa i le 100%, e tatau ona e iloa i lou loto e i ai e le mafai ona sui. E ola latou i le olaga e ola ai. Okay? Laau uma e le fua mai e taia ma lafoina, o lea foi tou te iloa ai latou i o latou fua. Sau loa lea o le 21, e le sa i le Malo o le lagi o latou uma. You know, o le mau lea, e masani ona faaaoga e tatou tagata foi ia e solitulafono e le tausia le Sapati. Ae galo ia i tatou, e aafia ai foi ma tatou. E le sao i tatou i le Malo o le lagi pe a le suia le olaga. E pei lava o le saito lea ma le titania e lafo e le Atua i le afi. E le gata la o lea e tautala i tagata e le tausia le Tulafono a le Atua po o le Sapati, a o la foi e tautala ia i tatou ia le Ekalesia. E le sao i latou pe a tatou le faia le finagalo o le Atua. Toatele lava fai mai a tau i le aso, le Alii e, le Alii e, matou te le i perofetaina ea i lou igoa? Ua e tafiola, e lavea ai foi ma tatou faifeau. O lau tatalo i le Atua ia maua i nisi faifeau se isi lotu, ae aua ne i maua i tatou faifeau. A o le Peresetene, o le lauga, o le upu Eleni lea e ave i le lauga. Matou te le i lauga atu ea i lou igoa Iesu. Ou te manatua si olomatua lea o faalai a o malosi faalai i fea foi i le latou Ekalesia i Manurewa. A manaia loa se lauga a se faifeau, na ona alu atu lava aua o faalai e aoina le taulaga foi lea e fai ai matou faalavelave. Ia, e alu atu lava autaulaga, e oo lava ia te au, tapa mai lava, ia ave i ai le taulaga ia Fala. Ae a lauga loa ae alu atu ae leai se taulaga, fai mai Fala, ia manaia le lauga, ae ola ai? Taumafai e ola ai? O le mea lena e ese lou alofa i lea loomatua. E tiga la ona fai mai tagata, se se i fai se tala i lenei loomatua e le faamalosia ni taulaga. Se toeppea Fala e aoga, fai ma fafagu ia tatou. Ae o le tala lava lena a Fala e le galo ia te au, taumafai e ola ai, ola ai. Ia, ou te manatua la e au ia, i te i lava ua ou sese foi au ia, ae ou taumafai ou ola ai i le mea ou te laugaina. E toatele mai le aso lea i Mateli Peresitane, o lou igoa na tulia ai temoni, o lou igoa na matou fai ai vavega e tele. Na ou tautino ou te le iloa lava outou. O le upu foi lea, e le fai mai ou te le iloa, maybe ua misi i le Atua, ae fai mai le'i, never, he never knew you. E ese le Atua na e talaia, ina o ese ia outou ia te au, outou e a? Fai amio leaga. O le a le amio leaga a tagata ia? Ia, matau la, o le upu Eleni lea e faaaoga i le amio leaga, e tau o le anomos, A-N-O-M-O-S, anomos. O le nomos, o le tulafono. A o le anomos, o tagata e le talitonu i le tulafono. E toafia faifeau i lotu eseese e alu loa ae le talitonu i le Tulafono a le Atua. E faaigoa i le Tusi Paia Samoa, o e faia amio leaga. Ae i le gagana Eleni lea na tusia ai, o tagata e le talitonu i le Tulafono a le Atua. Ae tau i le Tusi Paia Samoa o tagata amio leaga. O lenei ai se faalogo ia upu nei ma faia e ia. O i la lea ua sau ai loa le vaega mulimuli lea e ese lona taua. Ai se faalogo i upu a le Atua ma faia. E le o le faalogo ae le faia. O le faatusaina i le tagata ua na faia lona fale i luga o le papa. O le a le eseesega? O le faalogo ae faia, ae faia la e tigaina. Te faalogo mai? A e faia, e te tigaina. Aisea? Leaga e tae le papa. E nina tae le papa ia alu ai faavae o le fale. A o le valea, fai mai na te le faia, faatusa na na faia lona fale i luga o le oneone. O lona uiga e fealoalofai lava ia. E te i lava ua uma ae, ia ae leai sana mea tele na fealuai solo. O tagata na e fau le fale i luga o le oneone. I taimi o le lagi lelei, lelei mea uma, tusa lava le manaia o fale. Peitai la, e i ai le taimi na sue ai, sue le lolo, to mai le ouaga ua oo mai tafega, ua agi mai o matagi ua pesi mai lea fale. Matau e tolu mea, o le uaga, o le tafega ma le matagi. O lona uiga e eseese ituaiga faalavelave e oo mai i lou olaga. O isi e faatusa i le ua tetele timuga, ae a sipi ai i luga, ua le gata tetele, ua amata ona tafe. Ia, fai mai ua pesi mai matagi, sau ma le matagi. Ua o le a la le mea ua tupu? Pai i lalo i faavae, sipa loa le fale, pau aua o le oneone la e fai ai. Faaiu e Iesu nei upu ona matua taufaiofo ai lea o le motu o tagata i lana mataupu, aua ua ia aoao ia latou e pei o se ua i ai le pule, ae le pei o se tusiupu. E le o ia ia Pasamosea. Na o le tele lava taimi ou te manatua e le i maise avanoa e fai ai. O Pastor Mose sa aoga i University a le Conference. E faapea la le philosophy o mea tau aoga. A faapea e te aoga e sue lou BA, e te aoao la mea mai isi tagata. Aoao faamatalaga a lea tagata ma lea tagata, aoao le mea na poto na ao mai i tagata toatele. Ae oo loa la i le graduate school ua sue le master ma le doctorate, ona sui lea, ua vaai po o le a sau evaluation, fai mai Pai, fai mai Lafai, o Tui, o Seve, peitai o lou mafaufau, e lelei ona fai le mea lea, fai le mea lea, ae leaga lea. In other words, o le graduate school, e te faaaoga ai le material lea ua e learn ina. Ona faaaoga lea o lou mafaufau. A vaai la ia Pastor Mose pe a aoaoga, ia, o le a sou manatu? A o le a sou manatu? E uma lava le mea ua e le iloa po o le a le sao o se mea. Ou te wish e nofo mai Mose se i ou fai atu. Na o lou manatua lava ou te musu e fai atu i ai se tala. Leaga o la ou te iloa le level la e sau ai. Mea na a le lalolagi. A o tatou, aoao le Afioga a le Atua, aoao sao le upu moni. Aua le faa-confuse ina tagata. Ae sasao lava le Afioga a le Atua ia. Amen. Ia. Ae e manaia foi le aoao, o le a sou manatu, ae a uma loa, summarize loa lea ia uma le aoga, a ua iloa e le tama aoga, o le mea lea e tau o le upu moni. Faasao lelei. Fai mai la ia, ua faaiu nei upu o le matua tau fai ofo lea o le mau tagata, aua ua ia aoao i latou e pei o se ua i ai le pule. O mea na a le au tusi upu, sii mai faamatalaga a lea ma le faamatalaga a lea. Ae lauga mai Iesu, sau sao lava, pei o le tagata la na te iloa mea uma. O la ia te ia le pule ma le authority, aua e leai sona taimi e maumau ni mea pepelo, ae sao mai lava le upu moni. Ia aua la le alu se isi tau ia Mose se i ou tautala au ia ia Mose. A. Ua ou tilotilo atu po o i ai se ou fai atu i ai. Ae na ona ou manatua lava i taimi uma lava e teach ai, ou te manatua lava ou te faia ai ae galo ia te au. Ia, but at least i tou malamalama outou i le eseesega o le SMS ae o le fear la e sau ai. Oi, a? Ua uma? Ia, lea la ua uma. E i ai la sa tou fesili? Ok, ok. Ia, lea la open lautele a tatou mea na sau ai i le amataga. E i ai se mea o fia fesili ai se isi ae le i faaiu le tatou seminar nei? Ia. E i ai ia le tamai faafitauli lea i le matou galuega. Ia. Ae ou te iloa o le taimi lelei lenei e fesili atu ai foi i lau Susuga i le Taitai. Ona o si aiga lea lea ua na ou toe oi foi i le Sapati, e le o toe lolotu. Ua le o toe lolotu. Ia ua tele taimi e alu ai asiga e pau lava le tali lea o le a omai, lea o le a omai. A o lea ua 3 nei Sapati o lolotu mai i combine, ae le lolotu atu i uta ia matou. Lea la na ou toe oo i ai maua ma le taitai toeaina ma toe asia.